Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ana wa bi'ulumihi ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in wa jami'i syuyukhina wa masyayikh syuyukhina khususan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Sayyidi Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad wa Sayyidi Syekh Ahmad Sahib al-Wafat Tajul Arifin wa Haji Syahtibi wa Haji Qurtubi Haji Abdullah bin Hudu wa Sayyidi wa Haji Mahmud bin Muslimin wa Sayyidi wa Sayyidi وجمع السبع الرحيم ووزل الشيخ ومر بن سمي الزنجر بن باز الأسود إلى حضرة الشهيد الشيخ ابن عطية الله السكندري الشهيد شعبي العباس المجلس مددنا بولادهم وعادنا بركتهم وغيثنا بيدنا الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Diawali dengan harus memiliki semangat yang tinggi. Tidak cukup dengan semangat yang tinggi, harus dibarengi dengan kerja keras. Nah, dalam kerja keras ini pengersa UA sudah membuat aslub kita dalam bekerja, manhaj orang dina barang gawe 5 as. Berapa as? 5. Ngan kur opat Kang, eta mah kartu as. Ieu mah 5 as, nu kali mah tutup joker, engge nyaho main remi. Nyaho urang kitu sok sok lulus conjing tukangna. 5 as. Apa 5 as? 1, kerja keras. Setelah kerja keras, pergunakan seluruh otot kita. Otot itu otak, mata, telinga, bibir, tangan, semua. Maka biasakan bekerja keras. Setelah kerja keras, kerja cerdas, bukan pintar. Cerdas. Pinter itu di otak, cerdas itu di hati. Kerja cerdas, buka mata, buka telinga, buka hati, tapi tetap pada prinsip, itulah cerdas. Cengang cekolot mah cerdas teh. Cukupkah dengan kerja keras dan kerja cerdas? Tidak. Kerja tuntas, selesaikan semua pekerjaan sampai finish. Tongsok cacag nangkaeun. Jadi nangka itu kalau dibelah biasanya meulah nanti kadinya deui. Sok kali tu kadieu jadi rajet. Cacag nangkaeun, kerja tuntas. Tongsok ninggalkeun hayam, dudu taneun, cacag nangkaeun, selesaikan. Ayeuna urang ngaji boleh kan sok datang kecerdasan dadakan. Wah, daripada nampu ngaji dirinya mending urang mereskeun pagawean di imah. Pan ieu ge sarua tugas ti guru. Wah, mending urang ieu. Nah, itu wasa itu. Yuwaswisu fi sudurinas, itu kecerdasan kita akan muncul. Tapi selesaikan kerja tuntas. Cukupkah dengan kerja keras, kerja cerdas, kerja tuntas? Tidak. Nanti akan ada sawabikul himam, harus kerja ikhlas. Kita mengerjakan sepenuh hati, hasil kita serahkan kepada siapa? Kepada Allah. Nah, kan kerja keras baru kita sendiri, bos. Kerja cerdas kok kecerdasan orang. Kerja tuntas oleh kita selesaikan. Kerja ikhlas kita yang ikhlas. Tapi kadang-kadang jangan mansur. Tahu mansur? Main sosoranganan. Sorangan we pinter ngabelenyang. Lihat, pernah dulu saya nggak sengaja nonton bola. Karena saya tidak terlalu senang nonton bola. Engkewe isukna nonton berita, pan asup hunggul nih.
Ai peuting mah leuk-leuk gitu kan. Kunaon teu asup-asup. Kerja. Pernah waktu itu saya nonton bola, ada permainan All Star. Ada kan? All Star itu naon? Semua pemain bintang di dunia disatukan dalam satu kandang dan melawan satu klub. Waktu itu All Star melawan Manchester United. MU ngelawan Manchester atau eta kene. Uruguay jeung Urugangen eta macam. All Star melawan Manchester United. Ternyata All Star yang kalah karena mereka para pekerja keras, pekerja cerdas, pekerja tuntas. Entahlah, kalau ikhlas mereka kan bukan muslim kebanyakan, karena ikhlas itu hanya ada pada orang Islam. Kalau orang bukan Islam mengatakan ikhlas, saya nggak jelas khulusnya siapa, khalisnya mana, nggak jelas. Nanti kita akan jelaskan nanti tentang ikhlas. Maka pengersaua tutup dengan as yang kelima, harus ada kerja sinergitas. Apa sinergi? Saling. Bapak Ibu datang ke sini di asrama, ngaleungit, luncat atau jalan? Jalan. Sabaraha hiji sukuna? Mun bapak-bapak balik tilu-tilu. Dua kakinya. Itu kaharep kabeh, katukang kabeh, atau hiji kaharep hiji katukang? Hiji kaharep hiji. Tapi dengan satu maju satu mundur sampailah ke tempat ini. Itu namanya sinergi. Kenapa di setiap tempat iqomah ataupun DMI saya selalu membuat persaingan supaya mereka mampu bekerja sinergitas. Kita di iqomah bagaimana bersinergi dengan NU, bagaimana sinergi dengan majelis ulama, bagaimana sinergi dengan pemerintahan. Karena kebanyakan paham-paham Islam yang, mohon maaf, dengan tidak mengurangi rasa hormat, Islam garis keras, Islam takbiri, selalu merasa paling benar sehingga tidak ada sinergitas. Nah, kita ini orang tasawuf, kita harus bersinergi. Maka orang yang bersinergi itu dia bukan pelan, tapi hati-hati. Pansaruan hati-hati jeung lelaunan sedeh. Kita bukan lambat, tapi kita hati-hati. Kita bukan tergesa-gesa, tapi kita harus kerja cepat. Kita bukan mundur, tapi kita ambil ancang-ancang. Pansaruan wakene nu nyokot ancang-ancang mundur, anu rek balik oge. Inilah yang disebut dengan sinergi. Siap bersinergi dengan pemerintah? Siap bersinergi dengan para ulama? Kita tahu yang benar mana, yang salah mana, tapi kita untuk satu kebenaran, demi badan ini sampai ke tujuan, kaki harus bersinergi. Hiji ka hareup, hiji ka tukang, hiji ka hareup, hiji ka tukang. Lihat main bola Brazil, saat main bola dia sinergi head to head, tidak kan itu. Untuk dengan cara Indonesia maju kabeh. Almarhum almarhumlah guru kami namanya Abah Obay Hasan Bisri yang di Karawang, dia paling seneng nonton bola Indonesia. Abah mah resep kena nonton bola Indonesia anjing. Kunaon kitu bah? Resep seurina, hutarololna eta pemain. Ari panya teh nonton bola Indonesia terus teh pedah naon teh maju ka hareup kabeh ninggal bola balik teh riweuh kabeh sini carekan sia make ka dieu atuh, karena tidak sinergi. Maka yang disebut dengan hikmah kedua ini kita sampaikan kepada sinergitas. Jangan sampai kita dihantam oleh 5 uk. Penyakit organisasi Islam itu 5 uk. Berapa uk? Tapi harus 5 as. Jangan 5 uk. Kun khom 1 as wala takun khom 1 uk gitu.
Apa 5 uk? Saat penjaringan ingin masuk, keur ningang pemilihan hayang asup kabeh. Abdi lebetkeun abdi insyaallah abdi bekerja. Wah. Lalu nanti program kerja muluk-muluk. Ke urang kitukeun, ke urang kieukeun, urang kitukeun. Saat kerja terkantuk-kantuk. Ada uang saling seruduk. Di penghujung saling tusuk. Tapi cilakaeun. Kemarin waktu kami penjaringan kabeh hayang asup. Ngeus teh hayang asup deur nyieun program kerja. Oraraneh program kerja nanti. Ningang der we teh gawe leungit. Nu aya mah sabaraha hiji mah. Nah, itu 5 uk penyakit diselesaikan dengan 5 as. Baik. Hadirin, para salikin ayuha salik. Kita sudah dipupuk dengan semangat yang tinggi. Semangat yang lalu kita lakukan dengan kerja. Tapi harus ingat bahwa kita melakukan ini atas iradah Allah. Maka hasil itu bukan kita yang memiliki. Hasil itu Allah yang menentukan. Maka dikatakan di sini sawabikul himami la tahruku aswarul aqdari. Ayatnya hikamna kade jika bentak padahal peureum hok cai panon molohok bibir ngacai. Itu di tukang naon sireum cicing di sisi tengah babadi peureum. Sawabikul himami setinggi sawabikul himami mendahuluinya semangat, besarnya semangat, semangat yang tinggi. La takhluqu jangan sampai membakar aswarul aqdari batasan takdir. Tingginya cita-cita kita, besarnya semangat kita, kerasnya kerja kita, tetap kita pasrahkan kepada takdir. Seorang nahkoda kapal yang baik, apa namanya? Tidak akan membentang layar sebelum melihat gugus bintang. Artinya saat kita melakukan, siapkan semangat kita, kudu penuh dada, kudu leuwih gede kene semangat tibatan awak urang. Siapkan fisik kita, fisik, pesak, pasek, siapkan, tapi tetap takdir kita serahkan kepada Allah. Makanya di sini ada yang disebut dengan salam perubahan. Apa namanya? Kadi lulus kieu berubah tapi lulus. Mang ngaran jelema leuleus mah baheula kolotna nyieuna lungse. Pelebas. Pelebas. Ngug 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 bulai. Orok nage ngagurinyal teh gurinyal sabulan teu ngagurinyal. Lahirna teh golosor. 2 minggu teu sadar. Jadina lungse model kieu leuleus. Akang mah abdi mah pun bapa ngadamel semangat. Teng. Teng haji gitu. Akurinya lagi di jelokat pupulintilan beuteung urang. Bijil lagi ngagajlong. Oh, masa gede gagah. Ya lungse kieu. Kita tujuan Al-Hikam ini training of trainer. Kita rubah dulu diri kita sendiri. Dalam arti kata, kalau saudara ingin merubah dunia, maka saudara sendiri harus berubah. Kita ingin merubah wajah dunia, kita ingin izzatul Islam wal muslimin, kita ingin umat Islam ya'lu wa la yu'la alaih, maka kita sendiri harus memperbaiki diri. Aslih nafsak yasluh lakan nas. Perbaiki dirimu, maka semua orang akan baik kepadamu. Kita pakai salam perubahan. Naon cenah? Salam perubahan.
siapkan awakna diukna sing bener tong lungse tingali salam perubahan mah mimiti du kanan heula bisa naon cenah bari kitu ke bisa pasti bisa insyaallah sabab sawabikul himam la tahriku aswara bisa kahiji semangat yang tinggi bisa kedua kerja keras bisa katilu ngahijikeun semangat tinggi jeung kerja keras tapi sawabikul himam pasrahkeun ka Allah salam perubahan bisa pasti bisa insyaallah sekali ini salam perubahan bisa pasti bisa insyaallah bagus. Jadi rekumaha urang ngarobah aja lemah lamun urang insyaallah tiasa tangtos insyaallah lungse nu geus kitu. Coba bayangkan kalau para pejuang Islam, kalau calon-calon pelopor Islam lungse model gitu. Watir, Pak. Jihad banget atau jihad aja? Jihad banget, cius. Mie apa? Mie ayam. Itu musuhna goblok. Wow, badag. Cokot atuh berdiri kumaha Bapak berat nih. Bom tiarap. Aya tadi kotok. Coba pejuang model gitu gancang menang gancang modar. Ayo urang kudu menang kudu modar. Siap modar demi menang. Gitu. Salam perubahan. Pasrahkeun ka Gusti. Ternyata entong wakang. Mana substansinya? Semangat kepasrahan. Ini bahasa yang paling ajib dari pangersa uwa. Hese mang di pikiran teh hese. Kita berpikirnya kalau semangat tidak pasrah. Pasrah tidak semangat. Ari ieu mah kudu semangat kepasrahan. Sering saya buat status di dalam WA dalam apa? Semangat kepasrahan. Allah kumaha semangat kepasrahan cik. Ongkos semangat kudu full tapi kudu pasrah. Sok pikiran titiran di jalan gede parikiran we da geus gede. Kita kadang berpikir kalau semangat lupa pasrah. Lamun geus pasrah, oh semangat kumaha eta. Baru deui lieur deui. Jadi budak deui. Allahu Akbar. Ini bahasa pangersa uwa yang paling saya anggap angkat jempol. Dalam kepasrahan ada semangat yang tinggi dan dalam semangat yang tinggi ada totalitas kepasrahan. Jadi pasrah nak kudu full ke Allah seperti Rasul akan perang Badar. Saat Rasulullah SAW akan perang Badar, semangat tidak? Pasrah tidak? Mundur tuh? Pasrah tuh? Pas anehnya ongkos semangat maju tapi maka pertolongan Allah turun semerta-merta. Kadang kita ini kalau semangat kita lupa bahwa kita ini di bawah kungkungan takdir. Lamun geus semangatnya poho aya takdir nuluhureun urang. Lamun geus pasrah karena takdir meni lungse semangat-semangat aja. Nah itu tidak benar. Sebagai para salikin ayuhas salik, kita harus punya semangat kepasrahan. Kumaha nyontokeunana. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dengan tidak mengurangi rasa hormat kepada para kiai, para ulama, para sufi, para salik. Saya hanya menemukan satu contohnya. Hampura nyaeta kukok. Nah kieu pan pamajikan orang teh pasrah meureun ngagobrak gitu
tapi make ngagiat bujurna. Itu semangat kepasrahan. Lain pasrah teh ngagoblek ya. Kau mau pamajikan nyisig, salah kita dulu kia. Ongko pasrah, tapi ayah ngagiat gitu dah. Ini paling hebat. Kalau pakai bahasa Madura, karena teman-teman saya di Madura, orang Madura mengatakan, Cak, mana lebih enak, Cak? Antara kopi Jawa dengan kopi Madura. Abu, enak kopi Jawa, Cak. Betul kalau kopinya, Cak. Tapi cara penyajian kopinya yang lebih enak. Di Jawa kalau bikin kopi yang muter sendoknya. Tapi kalau di Madura gelasnya, Cak, yang muter. Makanya lebih enak, Cak. Ayo. Kenapa perempuan Madura lebih enak? Gelasnya yang muter, Cak. Semangat kepas ongkop aja pasrah dengan mana kersare edi imah ai panya teh ku eueup-eueup Allah mana ini terus kana teh hese da ieu kan can asup gigi mancan lamun nu geus arasup gigi mata rada genah ieu mah kan karek hari punggul lobana mesinna semangat kepasrahan. Kebayangkan ku gitu mah ongko pasrah tapi semangat. Itu. Begitu juga kita kepada Allah. Kita terima semua apa ketentuan Allah. Tapi sebagai manusia, qudrah hadisah, kita bekerja keras, semangat yang tinggi, tapi kita pasrahkan kepada Allah. Siap? Di sini kalimat intinya adalah al-himam yaitu semangat dan al-aqdar yaitu pasrah. Masalah terlalu bersemangat lupa takdir. Bila tidak tercapai, kecewa, panik, depresi, dan terlalu pasrah tidak mau berupaya. Hadilah sudah disampaikan oleh kita kan, masalahna ai urang mah lamun geus semangat poho kana takdir. Sikat ku aing malaikat nu halang di dudut ku dewek gitu. Nu sagedana yang ngebangun teh. Kadang-kadang kalau sudah pasrah nggak mau bergerak apa-apa. Nah, baik. Hadirin, kita sudah bekerja keras. Semangat yang kita sudah lakukan dengan kerja. Lalu kita sudah pasrah kepada Allah. Tapi kadang kita berpikir, kok belum ada hasil? Kunaon aya si itu mah geuningan tepat digawe tapi hebat. Kenapa begini? Kenapa begitu? Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu, banyak sekali. Ari teman-teman geus berhasil, ai urang encan kene. Akhirnya timbul pertanyaan di nasiratnya segede hulu onta ngabegeg. Mengapa aku begini? Kenapa kok begini? Kadang kita berpikir. Nah, ada orang yang termenung bukan sedang tadabbur, terdiam bukan sedang tafakur. Kenaon atuh keur modal? Kenapa kok kayak begini ya Allah? Akhirnya pertanyaan asanate da geus digawean, amaliyah geus digawean, wirid sudah kita lakukan. Ini mohon maaf tadi pada protes yang dari Padang. Mereka itu hadirin para angkatan laut yang bela-belain menyiapkan mata mereka besok hari, sedangkan malam ini mereka begadang pakai TV screen yang besar, lalu duduk sama dengan hadirin ini pakai materi itu. Cuman kita tidak hybrid karena nggak perlu juga lah kita lihat mereka memakai seragam tentara. Tadi protes Kang Haji ceritanya bahasa Sunda terus. Ini kami bagaimana tidak mengerti. Cek urang wilujeng.
Ingatkan, tolong diingatkan kalau saya pakai bahasa Sunda terus. Ini teman-teman yang lain juga kasihan ini. Ya, teman-teman yang ada di luar sana, di luar Jawa, apalagi yang di Papua. Ini semua Kang bingung kami. Ada yang satu orang mengerti, ditanya tingku babaturan udah liur, itu artinya apa? Sampai tadi ada yang mengatakan naon cenah itu apa? Benar-benar orang ngomong naon cenah jadi. Aduh. Mereka bukan tidak mau ke sini, tapi mereka kan terkait dengan dinas. Baik. Kita doakanlah semoga mereka semua cepat diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ada yang berpikir begitu ada? Mas santren kita mondo sudah benar-benar di pondok. Ngaji sudah sebenarnya, hikmah sudah sebenarnya. Tapi kenapa kok masih begini? Karena hidup itu tanya dan jawab. Kadang kita lelah bertanya, kita juga lelah menjawab. Kadang banyak pertanyaan yang kita cari jawabannya tapi tidak ketemu, dan banyak jawaban yang tanpa pertanyaan tapi keluar. Hirup mah tanya jeung jawab. Kadang capek nanya, kadang susah ngejawab. Sehingga hati ini kadang panas, bingung ngahulang rek balik ka imah kuat liwat jalan pan ngahulang wae. Naik motor ngacapruk ngalamun nunutur mobil. Oh batu geus asup ka garasi na di Laksona maju atuh. Geus ka garasi goblok ya. Oh punten atuh Pak jadi. Lalu ngalamun atuh. Makanya kenapa saya suka touring, suka jalan, karena kadang-kadang untuk mencari jawaban itu harus ada melakukan pekerjaan. Insya Allah nanti bulan apa kita, Bung? Bulan hapitan naon atuh? Naon atuh ngaranna teh Zulqa'dah kami akan belajar mencari jawaban Amazing Indonesia. Insya Allah 975. Wali 9, wali 7, wali 5. Balik dengan jawaban. Baik. Maka di sini dikatakan, kalau sudah kita dengan semangat yang tinggi, kerja keras, penuh kepasrahan, tapi toh belum menemukan apa yang kita cari, di sini dikatakan arih nafsaka minat tadbir. Ayo baca sama-sama. Arih nafsaka minat tadbir. Fama qama bihi ghairuka anka la takum bihi li nafsika. Arih istirahatkan. Sometimes kadang-kadang kita butuh bernapas, betul? Kenapa perempuan itu menyendiri? Karena kadang-kadang ingin meresapi. Lalaki mun keur nyorangan eta teh awewe lain ama ka maneh lain. Kadang-kadang dia butuh narik napas panjang untuk menghadapi semua cobaan yang ada. Arih nafsaka minat tadbir. Arih istirahatkan. Nafsaka dirimu ai awak mah terus gawe. Otak terus mikir. Tapi hati pertanyaan-pertanyaan itu istirahatkan. Arih nafsaka minat tadbir. Fama qoma segala sesuatu, qoma yang ditegakkan, bihi kepada sesuatu itu ghairuka selain engkau, anka jauh dari dirimu. Apa yang sudah Allah tetapkan kepada orang lain, la takum bihi li nafsik, jangan kau tetapkan kepada diri. Kadang kita selalu bertanya, iraha urang kos cek sahate kasaha batur ari batur teh cek maneh nama urang bari mah lagi ngomong iraha urang kos batur cek manehna teh kasaha ka urang. Jadi naon nu nepi ka urang moal nepi ka naon nu nepi ka batur moal nepi ka. Saya lupa ayatnya dalam surat Al-Baqarah di tafsir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu memberi tafsir bahwa seandainya
Allah membuat satu takdir dalam satu waktu untuk semua orang, maka dia bukan Allah namanya. Jadi mang nu hadir di dia ge takdirnya beda-beda mang. Aya nu melong ka dieu teh nempokeun beungeut urang teh alus kopehana cenah kitu. Aya nu nempokeun teh eta cincinna naon cenah kitu. Aya nu macam-macam itu otakna teh mikirna teh aya nu narima ilmuna. Aya nu amak we goblok beresan jam 11 teh ngaji teh teh. Keke teuing cenah kitu. Beda-beda. Fama qama bihi ghairuka anka, segala sesuatu yang Allah tetapkan kepada orang lain, la takum bihi li nafsi, tong dieuntepkeun kana diri urang, tong di pikiran ku urang. Istilah pangarsaua ari pagawean jenderal tong sok di pikiran ku kopral, lieur. Semua yang terjadi ini adalah af'alullah, pekerjaan Allah hadirin. Air yang menetes, angin yang bertiup, daun yang berterbangan, awan yang ditinggikan, bintang yang berputar, matahari dan bulan, semua af'alullah tong sok di pikiran kumaneh kunaon-kunaon lieur. Syukuri apa yang terlalu memikirkan sesuatu yang sudah ditanggung oleh Allah. Bapak pernah lihat ayam? Ayam nu miara hayam. Oh, itu namanya Sayyidul Ayyam. Saya punya cerita sedikit, Pak. 2 tahun, haul kedua, 2 tahun setelah kami bukan ditinggalkan ya, didewasakan oleh pangarsaua dengan pangarsaua secara fisik meninggalkan kami. Saya tidak suka dengan bahasa ditinggalkan karena saya tidak ditinggalkan. Ma tarokani wahidan, dia tidak meninggalkan aku sendiri. Bal fa'alani bil ba'id, tapi dia memerintahkan aku dari jauh. Saya lapor ke makom pangarsaua. Jadi kemarin kita ziarah begitu, itu memang kebiasaan saya yang bodoh ini. Saking karena si Aang ini dari dulu biasa diperintah oleh pangarsaua, sampai yang saya bingungkan itu nyebut saya itu segala lagi mun genang mah abdi itu kan jadi sopan. Saya mah juga lagi di urang mah. Sampai saya berpikir, kumaha mun Bapak maot saha nu rek nitah urang. Sedangkan si Aang ini melakukan apapun atas dasar perintah, Pak. Cek Bapak kadieu, cek Bapak kaditu, cek Bapak hudang, cek Bapak sare. Sampai nggak boleh punya keinginan, kalau boleh diluruskan, nggak boleh punya keinginan. Hayang kawin ka itu, ya siap. Hayang nu kieu, ya siap. Sebab sehebat apapun keinginanmu, yang terjadi adalah keinginanku. Saat keinginanmu tidak sama dengan keinginanku, maka kamu hanya akan meradang dan sakit, karena yang terjadi hanya keinginanku. Saat keinginanmu sama dengan keinginanku, maka kamu akan menikmati seluruhnya, karena yang terjadi adalah keinginanku. Jadi Bapak mendidik saya menyamakan frekuensi dengan Allah. Saat pangarsaua wafat, saya bingung. Akhirnya saya cas HP beliau. Pas pemakaman, saya simpenlah handphone di pinggir jasad beliau. Pak, kemun aya nanaon nitah ka Aang teleponnya. Pas keur masang padung, cek bah encet teh ti Bogor. Ieu HP saha tinggal tolol curang teh. Justru ngahaja ditinggalkeun dinya ieu meunang ngecas. Kunaon kitu? Itu uang bisa nitah ka urang. Siapa ngaco ieu. Ieu pesakan HP mangewa. Nah, akhirnya saya bingung harus ngapain. Lalu coba saya lakukan apa yang beliau lakukan. Ada yang lucu. Setelah haul kedua, saya lapor ke makbar beliau. Saya katakan, Pak,
ilmu teh beak. Jadi apa yang sudah diajarkan, sedangkan ceramah kemana-mana yang beliau sampaikan sudah habis. Beak Pak ilmu teh. Lalu diam, ziarah, bolak-balik setiap malam. Kami biasa jam 12 malam sana. Datanglah beliau dalam mimpi. Bila aku kehed aya ilmu beak. Ari beak kudu ngomong naon deui. Mas santren kudu ka mana geus kieu mah. Geus we diajar we ka hayam. Belajarlah kepada ayam. Lalu saya pelihara ayam banyak. Jadi sayyidul ayam teh nyata. Dan setiap hari saya diam depan ayam. Ilmu naon ku aing rek benang ti hayam ieu. Ti hayam teh ti kotok disebut tadi. Ternyata ini yang ingin disampaikan pada hari ini adalah ayam itu nggak pernah stres hadirin. Dia mau jadi ayam jago, dia mau jadi ayam betina, dia mau jadi anak ayam, nggak pernah stres. Padahal tidak ada satupun ayam yang jadi PNS. Mubalik, kiai, can pernah ya disebut ajengan hayam. Namun ajengan burung ayah ketua DMI Kecamatan Sukabumi. Eta mah ajengan burung namina. Sebab dia memelihara burung. Dagang manuk, memelihara burung, apa jadi ajengan burung beneran? Oh, ternyata yang membuat kita sulit itu diri kita sendiri hadirin. Ayam itu, pernahkah ayam memilih makanan? Pernah tak? Huut, pacokan huut. Wur, beas, pacokan beas, sugan hayam jago cicing laki. Telepel aing dahar nu kitu bareng. Kitu teh. Bareng we. Nah, ari kamu atuh karek jadi mualim oge meuni emong dahar jeung masyarakat. Mau ngariung jeung masyarakat. Eleku hayam, betul? Jadi yang mempersulit diri kita itu diri kita sendiri. Coba kalau seperti ayam, kan yang disebut makan itu makan nasi, lauknya menaon we, atuh abdi malamun sanes hayam kampung tara di Mekah coba eta. Hayang dahar jeung hayam kampung, lamun teh jeung hayam kampung moal dahar kajeun paeh, pan aing bingung jamaah paeh. Allah, akhirnya berangkatlah saya ke toko. Assalamualaikum ya habibi, waalaikumsalam. Fi kedujjaj qaryah. Mana qaryah Madinah? Hah? Eueuh kampung eueuh kota aja nih. Saya kedujjaj fil qaryah. Mari. Aduh, wahnya aja itu kumaha buat hayam kampung atuh. Kita nyusahkeun geus. Mayang ayam kampung, astaga. Akhirnya diberitahulah oleh teman-teman yang mukim di sana, Kang, kalau ayam negeri itu namanya dujaj. Kalau ayam kampung itu namanya dik. Yuk kita cari dik, ayo. Oh tupan di kota, Mekah teh kota, sanu merah hayam ge lo. Ngaprak. Sampailah saya ke daerah atau entahlah apa namanya lah. Pokoknya mati Mekah itu kira-kira 150 kilo arah Damam. Hah? Deneja. Daerah Deneja arah Damam aja jauh sekali. Kan kampung Arab asli Badu Syiah teh ngelobana. Oh, datang ke sana ada hayam kampung gua sintara Allah beli aing. Meuli aing geus meuli teh temeunangan meuli di kumahna teh. Dan ningali abdi luntang lantung atuh. Iya, omonglah babaturan abdi teh ini saudaranya bernazar kalau sampai di Mekah ingin makan dik. Sehingga beliau ini sedang mencari, beliau ini mudir ma'had karena itu murid kesayangannya, ditangkup, diciuman, dibawakan hayam, mencit dirinya. Coba di Arab aing kudu mencit hayam. Gara-gara Syiah aneh-aneh wae.
Makanya saya sejak itu membuat aturan, we eat not because we like, but we eat because we survive. Ngerti tuh? Kita makan bukan karena kita ingin, tapi kita makan karena bertahan hidup. Naon atuh aya hakan daripada modar. Tungtung na ieu mah dengan anggur teh kieu pahang pugu buah zaitun. Baik hadirin. Nah, belajar kepada ayam sehingga bebaslah hidup kita. Ayana sangu jeung lauk asin, berarti eta nu ku Allah ditetapkan ka urang. Ulah hayo jangan terus aja ngelihat orang lain yang makan daging ayam. Coba, mohon maaf, dengan kita melihat orang lain makan daging ayam, apakah ikan asin akan berubah jadi daging ayam? Tidak. Gaya atuh bisi teh kaharti mah urang kanu leuwih ekstrim geus beuting kieu mah eta mah landai eta mah. Kita ditakdirkan oleh Allah menikah dengan dia. Entong di pikiran kumaha carana hayang pindah ka artis. Da artis oge moal deikeun ka beungeut maneh moal teh aku. Aing mah asa kieu we boga pamajikan teh goreng kieu hayang ka nu geulis dan nu geulis oge moal hayangeun ka sia. Geus ayana eta. Dengan kita dengan istri kita lalu kita lihat yang lain, apa istri kita berubah jadi yang lain? Justru kita jadi marah-marah. Sia beungeut na poek goblok. Cek awena make dikawin atuh aing ku sia. Perempuan juga begitu. Nyari yang ganteng-ganteng. Emang yang ganteng-ganteng mau sama kamu? Enggak juga, sudah terima aja yang adanya seperti ini. Berarti itu anu ganteng. Tarima we nu kieu lah. Karena semua itu berdasarkan sudut pandang. Cara pandang, sudut pandang. Kalau kita pandang dengan pandangan cinta, maka semua akan indah, hadirin. Betul tidak? Kunaon sia teh ih, boga kaboga teh boga pamajikan teh hideung-hideung teuing. Itu orang yang tidak melihat dengan cinta. Kalau orang yang melihat dengan cinta, naon hideung sakitu hitam manis ade. Kunaon eta salaki mah kuat hideung-hideung teh icuk saha hideung sakitu gereng. Allahu akbar. Aisyah kunaon eta kawin kanu penek kitu kehe. Siapa kos biar hayam kate kitu. Kata orang yang berpandangan lain. Tapi kalau orang yang berpandangan dengan pandangan hikam, mana penek meleuneuh lucu deh. Naon sia boga salaki teh genut gemrot budayut cek di dinya. Cek pun bojo mah Kang Haji teh semok. Tergantung sudut pandangnya. Maka segala sesuatu yang sudah Allah tetapkan kepadamu, nikmati itu. Naik motor onyo teh naon teh nya bodi Astuti teh nih cek mah Astra 7 tilu teh naon. Bekjul bebek. Coba dengan gambar teh Astuti coba aing. Untuk ditulis di Google Astuti. Kebijilna ngaran awewe. Eta bekjul coba bekjul teh. Bebek jadul nu BMW nih, bebek merah warnanya bae lah. Beureum lamun Suzuki pan warna teh biru geuningan. Anu eta bebek jadul dia di poho naik motor onyo. TRX anjing teledeg sia geget ngomong diberi batul make rek iya kocok diberi terus tong ledeg sia deuleu nu aing diberi seret itu ka pom bensin urang geus beak gas teh di pautan gigi teh 2 tilu naik potong pesan di ge seruk teh legek teuing sia nyalip aing yang modal. Ternyata orang yang ngebuknya itu pengen BAB. Motor orang rajet mah rajet. Jadi kalau kita sekarang naik motor yang modal selesai kan. Fama qauma bihi ghairuka anka la takum bihi li nafsi. Capek.
Kalau kita ngejar-ngejar gaya hidup orang lain, capek. Nikmati aja yang ada. Karena kadang-kadang orang yang jalan kaki ngiri lihat orang yang naik sepeda. Orang naik sepeda ngiri juga lihat orang yang naik motor. Cek nu leumpang mun make sepeda mah tinggal ngabose mun pudu nanti tinggal ngerem teu kudu dibose. Nah, aing nganyak ieu budun kieu. Cek nu naik sepeda kalau naik motor si eta mah teu kudu ngabose. Geunah we ngagas. Kata yang naik motor lihat yang naik mobil. Waduh, betapa enaknya naik apa? Mobil. Kata yang naik mobil biasa kepada mobil sport, betapa enaknya naik mobil sport. Padahal yang naik mobil sport ngelihat yang pakai mobil biasa, dia juga mikir, enak sekali ya naik mobil itu, bisa bawa keluarga dan naik Ferrari. Mamang mau tenggas gitu bisa. Eusi dengan kurduaan. Makanya paling enak kata mertua saya, mobil naon teh jangan kuat jungcung gitu. Tah, ieu baik jual teh nu kieu. Padi mah gigina teh kan kurtil geus teh. Aya teh gambar di kamu dinya. Hah? Oh, di dirinya. Nah, udah. Padahal mertua saya mengatakan, eta mobil naon? Ferrari sabaraha hargana? 8 miliar. Sabaraha urang eusina? 2an. Mending nu ieu kijang 100 juta bisa 12 orang gitu. Padahal yang naik Ferrari juga ngelihat orang lebih enak. Yang naik motor, yang naik mobil ngelihat yang naik motor, ari urangnya kum mobil gagah aya digigireun lalaki. Nah, itu nu naik motor. Padahal naik motor ditangkepan ku awewe. Betapa indahnya. Jadi semua orang itu memandang orang lain itu enak. Maka capek kalau kita ngelihat. Lamun orang naik motor, ninggalin naik mobil, naik motor lebih enak. Sebab naik motor itu lamun hujan teu kapanasan, mun panas teu kahujanan. Naik mobil hujan teu kahujanan, panas teu kapanasan. Teu kaharti di ngomong kitu ge lieur. Lieur teh. Lamun naik motor mun hujan teu kapanasan, mun panas teu kahujanan. Lamun naik mobil mah mun hujan teu kahujanan, mun panas kan enak semua. Jadi hidup ini indah tidak? Siapa yang membuat indah? Allah. Kita tinggal menerima kok. Ada yang hadir di sini yang membuat hari. Aya nu ngilunyieun poe teu? Ada yang ikut bikin minggu tidak? Ada yang sedang lagi nyusun ke tukang mau ngadiung eta teh keur nyieun isuk cenah. Ada tidak? Kan kita tinggal menjalani, betul? Sehebat apapun pekerjaan kita, sehebat apapun makanan kita, coba saya mau tanya, restoran mewah, enak makanannya, ngeunahna ti ka mana? Ti ka beuheung. Kaki lima, enaknya ti ka mana? Ti ka beuheung. Ningang BAB ngisi. Apa yang di restoran mewah BAB nya dikeresekan deui? Nya imau itu restoran mewah dah harga 3 jutaan. Ieu caduk naik dikuat dibawa balik ku urang oleh-oleh. Tidak kan? Makanya sudah dinikmati saja. Fama qama bihi ghairuka anka la takum bihi li nafsik. Substansinya terlalu banyak, terlalu memikirkan sesuatu yang sudah ditanggung oleh Allah. Kalimat intinya adalah at-tadbir, berpikir, la takum, jangan menempatkan. Masalah, silakan. Masalah, seorang salik sering terjebak dengan terlalu menggunakan pikiran ketimbang melaksanakan tugas ibadah. Padahal sebenarnya cukup bagi kita membuat frame cita-cita, laksanakan upaya mencapai cita-cita sesuai rumus dan terus kurbah kepada Allah. Ya salik, labbaik. Apakah kita boleh berpikir? Harus atau tidak berpikir? Apakah kita harus punya tujuan? Harus. Apakah kita harus melaksanakan tujuan? Sudah sesuai, itu sudah enak. Semangat tinggi, kerja keras, pasrah. Kadang-kadang kita ingin tergesa-gesa untuk sampai pada tujuan. Maka istirahatkan otak kita. Ini ada pertanyaan juga, ada persoalan. Saat di tarekat kami di Pondok Pesantren Suryalaya, ada yang mengatakan begini,
Ini bagaimana? Wakil mursyid sudah wafat, para wakil talkinnya sudah sepuh. Bagaimana kalau sampai para wakil talkinnya itu wafat? Nanti siapa yang akan mentalkin? Saya katakan, sekarang masih ada tidak? Ya masih ada. Nanti, ya nanti aja dipikirinnya, jangan dipikirin sekarang. Ya nanti bagaimana? Kamu tidak tahu besok hidup atau mati. Sudah jangan kau pikirkan, tenang saja. Hayo di pikiran engke kumaha ieu ayeuna nu dipigawe kumaha naon. Aya jelema rek macul ka sawah. Engke lamun panen ieu kumaha? Ieu urang melak pare ieu alus henteu parena. Engke panenna kira-kira sabaraha satonna. Engke dijualna ka belah mana? Entong waka ngomong kitu macul we kehet. Siapa macul ge encan. Jadi bagaimana ini kalau wakil talkin tidak ada? Siapa yang akan mentalkin? Maka ini harus ada pengangkatan wakil talkin yang baru oleh wakil talkin. Piraku wakil ngangkat wakil atau mang? Tidak ada wakil ngangkat wakil. Musabihul musabi itu do'abul istiwa, lemah menyamainya. Ya terus bagaimana nanti? Ya sudah, nanti saja. Orang guru mursyid dalam kitab Tauhid mengatakan pa'an qaribin yan qati'ut thariq, sebentar lagi tarekat ini akan hilang kok. Ikuti saja. Akhirnya dia ngomong terus, mikir terus. Akhirnya saya katakan, "Hei bro, ingat dalam Al-Hikam dikatakan arih nafsaka minat tadbir." Sudah, istirahatkan otakmu dari mikirin yang kayak gitu. Itu urusan Allah. Ini bagaimana mursyid tidak ada? Siapa yang akan memimpin kita? Capek-capek teuing ngurusnya mikiran mursyid. Eta amal yang kamu lakukan sudah baik apa belum? Hayo mikir kadinya, arih nafsaka minat tadbir. Fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi nafsi. Sesuatu yang sudah Allah tentukan jangan kau pikirkan lagi. Pernahkah bapak-bapak memikirkan air yang turun ini ada berapa? Nah, itu makin liar mikiran dunia. Pernah tidak memikirkan besok matahari itu terbitnya kadar itunya UV-nya berapa? Tidak. Pernahkah bapak berpikir atau ibu berpikir bahwa nanti nasi sahur yang kita makan itu berapa suap? Jalani saja. Aya lebok, urang ngalamun kitu beres. Liur ti ayeuna hayu. Ari nafsaka minat tadbir. Sampai akhirnya dia nyerocos terus. Saya katakan, di tempat kamu ada manakib? Ada. Berapa yang hadir? 20 orang, 30 orang. Berapa yang baru? Nggak ada. Cuma segitu aja. Terus kamu butuh wakil talkin untuk apa? Ya untuk mentalkin. Mentalkin siapa? Ya orang-orang yang belum ditalkin. Itu yang ada di tempat kamu yang baru berapa orang? Kalau setiap hari datang yang baru itu 100 orang, maka kamu butuh wakil talkin. Ini ada berapa dalam setiap bulan yang baru? Nggak ada kan? Naon atuh saya butuh wakil talkin ke naon? Coba kamu tanya balik ke saya. Oke, saya tanya. Di tempat Kang Haji setiap bulan berapa orang yang hadir? Kalau kata polisi, karena saya nggak pernah ngitung, 5.000 sampai 10.000 orang. Berapa yang baru? Setiap bulan tidak kurang dari 250 orang yang baru. Bagaimana untuk mentalkin? Telepon wakil talkin non hesena. Saya saja yang setiap bulan butuh wakil talkin tidak mengaju-ngajukan wakil. Kenapa kamu yang tidak butuh talkin banyak kok sekarang mikirin wakil talkin? Ini jangan-jangan kamu yang pengen jadi wakil talkin. Hayo ngawangkong kali itu kadi dengan keamu syahayang. Nah, ya. Jadi apa yang sudah terjadi, apa yang akan terjadi perlu dipikirkan tidak? Tidak, jalani aja. Duh, Kang, teu boga duit, emang asalna boga? Ayo. Emang keur borojol boga duit teu? Kunaon atuh mah kena ngeluh kita boga? Ai baheula keur leutik pernah mewek teu boga duit teh. Kunaon atuh mewek mewek? Hopan ayeuna mah seueur kebutuhan kurang gini atuh kebutuhanana.
Ayo. Makanya kadang-kadang suka datang orang kepada saya, Kang, saya ini punya masalah, aing ge boga goblok. Masalah saya ini berat, emang aing teu berat, kayak berat sarua. Masalah saya ini tidak bisa saya selesaikan, Kang. Kamu aja yang punya masalah tidak bisa, apalagi saya. Kudu-kudu teuing lieur nguruskeun masalah batur. Ya, paham tidak? Nah, jadi tetap semangat yang tinggi, kerja, lalu pasrah kepada Allah, dan jangan pernah kita pikirkan apa yang akan Allah berikan kepada kita. Nanti di depan akan dibahas panjang. Pek teh mang kekeh dina otak teh. Nah, itu bagaimana bahasa Indonesianya ya? Ternyata tetap saja di hati kita ini bertanya-tanya. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya, ayo nanya, itu kumahanya, ijtihaduka. Barang bacanya, fima duminalaka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Ijtihaduka, kamu bersungguh-sungguh, fima, atas segala sesuatu, dumina, yang sudah ditanggung oleh Allah laka untukmu, nyaan dina perkara nu rek dibikeun ku Gusti Allah ka urang, nyaan karena perkara keayaan yang sudah Allah berikan kepada kita. Tapi wataksiruka, kita terus bertanya-tanya tentang apa yang akan Allah berikan kepada kita. Tapi wataksiruka, kamu main-main, fima tuliba minka, dari apa yang Allah minta dari kamu. Allah minta apa dari kita? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi Allah minta kita itu supaya banyak bukan banyak meminta, ibadah. Dan ibadah itu hanya menghambakan diri, bukan memaksa Allah untuk memberi. Nah, fima tuliba minka. Ya, ulangi, kalau kita bersungguh-sungguh atas apa yang akan Allah berikan, tetapi kita main-main tentang apa yang kita lakukan, ari pamenta ti Allah na hayang nyaan, ari gawe na lulucon, dalilun ala intimasil basirati minka, menunjukkan buta mata hati kita. Hayo nananyakeun mursyid jeung wakil talqin, ai zikir kedul, manakiban jarang, khotaman tamtara, dalilun ala intimasil basirati minka, menunjukkan buta mata hati. Ceritanya ada tukang macul, tukang naon? Ai tukang macul teh pagaweana naon? Macul, tukang nyangkul. Datang ke sawah, arek naon? Macul. Mang punten ye, abdi batos rengse panena, hoyong pang naonkeun. Maka panggillah tukang macul, tukang nyangkul. Datang ke sawah, tugasnya ngangkul, bawanya cangkul, karena tugasnya ieu tah sawah namang 1 hektar, siap. Karek rek macul punten agan, ieu teh bade taros tuarosra, ieu teh sawah nu agan, sumuhun mang alhamdulillah. Pamasihan teh kayak ngagaleuh. Mang eta mah tos takdir we nu abdi masuk ya mang macul nya. Pas rek macul dikin kan, ari ieu teh abdi macul teh, ieu teh sadinten atawa sabedug, dugi ka duhur atau dugi ka sonten. Amang kiat dugi ka iraha, kiat dugi ka iraha wae oge nya, dugi ka sonten atuh mang siap. Rek macul digan, ari eta sadintenna sabaraha? 100.000 mang. Oh, alhamdulillah atunya. Ya teh sadaya 100.000-an, muhun. Nya sok. Pas rek ngacul digan, ai siang di pasian mam teu beres moal papaculeun.
dia berjuang kepada apa yang akan diberikan. Gaji 100.000 geus pasti dibere, dahar geus pasti dibere, waktuna gawe waktuna dahar burit menang gaji, kadang engke beasna oge dibere. Wa taksiru ka fi matulibamil ka ai macul henteu, tungtungna ditanya ai teh arek moal macul teh goblok ngan hayo he nanya we. Makana ari tugas tukang macul naon? Macul we tong sok loba wangkong. Tugas makhluk itu ibadah itu sok loba tatanya. Ieu mah karek salat duha 2 rakaat langsung Allahumma in kada rizki keh heula karek 2 rakaat mang. Baik, paham? Hikmah ke-5 ini substansinya adalah sungguh-sungguh dalam memikirkan hasil. Oh, nanyakeun gaji sabaraha, dibere dahar henteu tukang naon teh. Tapi gegabah dalam melaksanakan tugas ari maculna teu daekeun breng. Kalimat intinya adalah ijtihaduka sungguh-sungguh, dan yang kedua adalah taksirun atau gegabah. Masalah silakan. Masalah. Seorang salik mengalami lebih memikirkan hasil dan berupaya dalam hal imbalan, tetapi gegabah dalam melaksanakan tugas ibadah. Ya salik, mending ayeuna mah urang sing bener we naon ibadah, perbaikilah amalan zikir kita, amaliyah thariqah kita, aurad kita, perbaiki itu. Urusan gaji itu urusan bos, betul? Urusan bonus juga urusan bos. Tugas urang mah naon? Gawe. Saur Habib Acong teh mah tong sok loba ting tatanya bisi kos naon? Surat Al-Baqarah jadinya. Engka mana teh jelema? Habib. Baik, seperti itu. Ternyata hadirin, ceritanya kita sudah berupaya sebaik-baiknya. Geus aing mah mikiran hasil, aing mah rek ibadah we, gawe mun aya pagawean, titah macul, titah ngoren, ka pamajikan bikeun, terus wirid di damelan kita kerjakan auradnya, amal-amaliyah thariqah kita kerjakan secara maksimal. Tapi ada pertanyaan di hati, dah wajar pada waswisu fi sudurin. Ada pertanyaan, kenaonnya kan aya ijabah keneh wae, aduh can cair keneh wae. Ini banyak yang bertanya begitu ini. Asa geus lila nuturkeun siang teh. Tapi nu aing mah kunaon kieu-kieu keneh can cair keneh. Hello. Masih hidup? Aya nu mikir gitu moal barudak santri moal. Santri itu kadang tidak berpikir ijabah, nu penting kabungah di santriman kur hiji wallahu alam bisawab. Mun keur nunutan oge wallahu alam udah langsung gitu. Nupang didago-dagona ku santri kentrong sakali. Kudu tung alhamdulillah pre. Tapi keur nu geus kalolot ieu nu diseret, yang sudah diseret oleh kebutuhan anak-anak, istri-istri, itu dah mah kalau loba teuing jadi lieur. Nah, istri-istri yang diseret oleh kebutuhan keadaan, dip kolektor geus bulak-balik nelepon. Kumaha ya Allah. Bagaimana ini kalau sudah begini? Layakun jangan baca ya. Layakun ta'akhuru amadil atoi ma'al ilhahi fid du'ai mujibat. Dengarkan. Ari maca kudu siga ngarti. Naon cenah? Ari maca teh kudu siga atuh siga-siga teh ngartina. Ieu mah maca teh bebeng we bari liur itu naon jeung macana. Kumaha atuh mah
ciga-ciga ngarti atuh cara abdi baheula titah ceramah bahasa Arab bari teu ngarti Yasin ku aing ceramahkeun maka nadana we sing gaya penting bahasa Arab je nah titah ceramah bahasa Inggris lagu Westlife ku aing dinyanyiikeun nah ngan di lagu di nadana ku ceramah ciga-ciga atuh ngarti ayo la yakun ta'akhur amadil itai ma'al ilhahi fid du'ai mujiban liyasika fahuwa domina lakal ijabata fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik wa fil waqti alladhi yurid la fil waqti alladhi turid ayo salih. Ternyata setelah kutunggu-tunggu wirid geus bener yang sampai hari ini belum wiridan tau akan ada guan hasil sada gawe ge encan kunaonnya gaji macul teh can datang kene emang amang macul henteu hor abang mah cabrua urang teh ceuringan diijabah doa teh can diijabah kene iraha ngadoana tadi hei kamu tuh kalau baru nanam cengek jangan dulu bawa cobek ari karek melak cengek tong sok membawa cewek rek nyamel da karek melak atuh cengekna oge teu kaharti deui melak naon cengek da geus bawa naon rek naon apaan cengek lagi karek naon karek melak so ieu mah karek ngadoa duha abeu can aya keneh we panjil jadi maneh mah hayang atuh gujrong ngalamun gitu jangankan sekelas kita hadirin sekelas Rasul saja tidak bisa seinginan Rasul layakun ta'akhuru amadil ita'i layakun jangan sampai keadaan ta'akhuru amadil ita'i akhir-akhirnya terlambatnya datangnya pemberian kepada kita terlambatnya diijabah doa tong rewas ingat adan di dieu lamun adana teu make as-salatu khairum minan naum berarti adan awal ieu ukur udud kuat dialungkeun alah sia adan goblok da teu biasa di lemurna urang ngadeng adan awal komo rencangan abdi mah ngagidi ka masjid naon ceuk ajengan diajian salat berjamaah subuh di dieu pinuh eueuh saha mainna salat kunut balik deui dar adan di Allahu akbar buat kiamat ieu aing geus di mana teh masjid bieu teh aing teh salat subuh nah kunaon geus adan deui teh tadi mah adan awal yang lebih keren lagi adan awal itu kalau di Mekah tapi musim dingin musim apa? Nggak tahu kan kalau yang nggak berpengalaman ke sana kalau musim dingin itu malamnya panjang jadi subuh itu jam 6 adan awal itu jam 4:30 Allahu Akbar panarangtung tak sholat sunat qobliyah subuh dari yuk anu seri eta ngalaman eta termasuk Haji Agus ngalaman eta di yuk ngong teh ada di aing dia salat qobliyah subuh aduh aidar teh adana teh jam 6:30 salat subuhnya itu jam 7 maka pamajikanna toh nyai ari aing di Indonesia salat jam 7 teh aya di Mekahna teh carekan ieu itu udah mah gitu itu paling bahagia itu kalau puasa di Arab musim dingin yang susah kalau musim panas subuhnya itu jam 3:30 nah maghribnya itu jam 8:30 geus kieu teh dicekel jam 6 pula goblok teh adan-adan jeung ieu 6:30 anjir kunaon ieu can adan-adan bawa poho di Masjidil Haram teh kan adan deui adan maghrib 7:30 ya itulah kemarin Kang Haji Nurdin terjadi waktu ke Turki kami subuhnya jam 2:30 adzan maghribnya jam 9:30 engkat geus piasa teh
goblok ieu puasa kieu teh urang ya. Kumaha mah usum panas mah kieu. Baik. Layakun jangan sampai terjadi. Jangan sampai ta'akhur amadil itoi, diakhirkannya, dilambatkannya, terlambatnya ijabah. Amadil itoi adalah terlambat diijabah doa. Ma'al ilhahi, padahal kita sudah benar-benar fid du'ai, dalam berdoa. Kita sudah benar mengamalkan thariqahnya. Ini syaratnya loh. Kita sudah baik dalam melaksanakan amaliyah. Wirid juga kita sudah baca dengan benar. Amaliyah, sholat malam, sholat duha sudah kita laksanakan. Tapi kenapa kok belum ada ijabah? Jangan sampai mujiban liyasika, membuat kita putus asa. Bahwa aing manggeus teu dilieu ku Allah teh euy. Duh bangunna teh teu kahaja Allah nyieun aing teh euy. Bahwa aing mah diayakeun dihirupkeun di dunia teh ngan ukur jadi penyeimbang ekosistemnya hungkul. Nah, orang-orang yang mengatakan begitu itu sudah putus asa. Kunaonnya kurang tarik itu speaker aing ka langitna jadi. Ada Pak. Mohon maaf. Sahabat-sahabat, kawan-kawan para perwira, saya izin mohon maaf. Mohon maaf dengan tidak mengurangi rasa hormat. Mereka-mereka ini orang-orang yang dikhianati. Mereka-mereka ini orang-orang yang pernah dihancurkan. Karena mereka mengakui bahwa mereka banyak dosa. Lalu mereka puasa tiap hari. Wiridnya Pak, kayaknya kalau kita ini orang awam, orang sipil ini nggak akan kuat kan? Karena mereka dalam sehari semalam itu tidur hanya 2 jam. Wirid, bayangkan Pak, jadi tentara itu kan setiap hari harus olahraga, harus apel pagi sambil puasa. Kadang-kadang puasanya itu mutih, tarkuziru, ngabeti, ngadaun, malah wirid, ibadah terus, munajat. Datang subuh, memang subuh sahur seetik, kadang-kadang mereka tidak sahur. Pada subuh wirid lagi, jam 6:30 berangkat ke kantor olahraga. Uji apa itu namanya? Takhuru amadil ito. Kenapa ya Kang kok kami masih begini? Padahal mereka sudah ilhahi fid du'a. Jangan sampai mujiban liyasika, membuat kita putus asa. Ingat hadirin, tadi saya bertanya di awal, itu teh ngodok ting itu surah sebenarnya. Apakah Allah pernah tidur? Apakah Allah mendengar setiap doa yang kita ucapkan? Apakah Allah mendengar setiap wirid yang kita ucapkan? Allah tahu tidak apa yang kita baca? Allah tahu tidak apa yang kita inginkan? Sahabat, ayuhas salih, fahuwa domina lakal ijabah. Allah sudah siapkan ijabah yang besar untukmu. Jangan takut. Tetapi fima yakhtaruhu laka, Allah siapkan ijabah yang sesuai dengan keadaan. Allah yang pilihkan untukmu hari ini. La fima takhtaruhu li nafsik, bukan apa yang kita pilih untuk diri kita. Kita ini punya siapa? Siapa yang menciptakan kita? Siapa yang membuat hidup kita? Siapa yang memberi warna hidup kita? Jadi siapa yang menentukan arah kita? Allah. Allah sudah tentukan apa yang baik untukmu. Ada seorang anak, karena dia gemar nonton film perang, lalu sama bapaknya itu minta bedil. Pak, pameserkeun AK-17 walah. Naon jang AK naon sih teh? AK-17 Pak, nu dipakai ku tentara. Rek naon ujang rek ditemakan telah teroristik ku ujang kabeh. Oh sakola heula sing bener.
sekolah bener, ngaji tuluy budak teh bager di imah. Pak, mana bedil teh dibere moal? Oh, kalau kaku bapak teh panglikeun sepatu we. Iya jang sepatu alus, hayang bedil lain sepatu. Coba anaknya marah karena pengen bedil angka 17, angka 47, tapi kok kalau tepang belikan moal. Oh. Tapi saat dia nanti sudah besar jadi tentara, dibere moal kudu dengan nenek, dibere teu kudu minta. Bisa dipahami nggak contohnya ini? Wa fil waqtil ladzi turid, dan dalam waktu yang Allah inginkan. La fil waqtil ladzi turid, bukan pada waktu yang dia inginkan. SD ngenta beugil aka 47 dibere moal, ningangke manehna jadi tentara dibere moal. Jadi dalam waktu yang ditentukan. Ini sedikit melenceng ini contohnya. Saya dulu waktu anak saya mondok di Jombang, karena kadang-kadang sambil iseng di Surabaya itu suka ngumpul dengan teman-teman dari Jancuker. Jancuker itu Pak Kiai Haji, kami nyebutnya Kiai Haji walaupun dia nggak pernah ngaku Kiai Haji, Sujiwo Tejo. Lalu lagi kumpul-kumpul, biasanya kumpulnya di angkringan kayak begitu. Lagi kumpul-kumpul nongkrong-nongkrong begitu, ngajinya begitu aja. Tiba-tiba datang pengamen. Datang bawa anak kecil, bawa kecerekan kecil, cek, nyanyi salatullah, gandeng bere 500 ini. Datang lagi bawa kecerekan, kasih 500. Bahkan orang Jawa itu suka ngomong nun sewu, bere 500. Loh, kula nuwun sewu. Pan nuwun sewu teh ngenta 1000 dibere 500, ngamuk so. Pan mentana ge 1000. Crek. Lalu tiba-tiba datang tatang tung jring. Mas, nyanyi Mas. 5 lagu 100.000. Oke, Bos. Jringgung wow geus nyanyi ebit, nyanyi naon teu dibere-bere eta mah. Ngagenjreng we, nyanyi terus urang bari ngopi, bari naon. Beres 100.000. Selesai kami ngumpul ngobrol-ngobrol, lalu ditanya, sudah dapat ilmu malam ini apa belum? Ilmu naon aja sih? Enggak, berarti kalian melewatkan takdir Allah yang begitu mahal. Karena sebenarnya ilmu itu hilir mudik kepada kita, cuman ada yang kita sadari, ada yang tidak kita sadari. Coba saya mau tanya, tadi ada pengamen anak kecil, nyanyinya enak enggak? Enggak. Musiknya enak enggak? Enggak. Dikasih enggak? Dikasih. Berapa? 500. Suruh nyanyi dulu atau langsung dikasih? Langsung dikasih, karena kayak kocrak bere. Tapi yang tadi lagunya enak, itu langsung dikasih apa enggak? Dia udah nyanyi sampai serak-serak, diberekan. Tapi pas terakhir dikasihnya mahal. Itulah doa kita. Jangan-jangan kalau kita berdoa langsung diijabah, itu teh pengamen pakai kecrek lemet. Gandeng, ya Allah gandeng, paham nggak? Karena ya Allahumma ijabah ku Allah, tetong bunga teuing gelo, beteuing urang teh gandeng cek Allah gandeng, cek malaikat naon teh musik gitu ya, bere. Tapi saat kita berdoa Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa, teu bijil ibadah cek malaikat teh geunaheun anjir, lanjut mang. Semangko tarik kalakat terus diantepkeun we, karena mungkin lagu kita indah didengarnya. Paham? Jadi ijabah itu siapa yang menentukan? Allah, bukan kita yang menentukan. Tadi kan saya pernah ngomong kan, waktu ngomong ke saya, kamu tidak boleh keinginan, yang ada adalah keinginanku. Kalau keinginan kamu beda dengan keinginanku, keinginan kamu tidak akan terjadi. Yang terjadi adalah keinginanku.
Tapi kalau aku punya keinginan, walau kamu tidak mau, ya terjadi adalah keinginanku. Maka samakanlah keinginanmu dengan keinginanku gitu. Lamun hayang doa diijabah ku Allah, akurkeun ka hayang urang jeung ka hayang Allah. Allah hayangna urang beunghar atau getol ibadah? Getol ibadah, maka hayang beunghar atuh. Coba saya mau tanya, yang berdoa pengen kaya itu dulu yang terkenal siapa sih? Orang berdoa pengen kaya, yang terkenal kekayaan siapa? Qarun. Qarun itu umat Nabi Musa. Karena Qarun itu tidak tahan miskin dan dibuli oleh orang-orang Arab waktu itu, akhirnya dia meminta kepada Nabi. Yang saya dengar cerita waktu di Mesir, ada yang menyebutkan Qarun itu menemani Nabi Musa nya 12 tahun. Bari miskin si Qarun 12 tahun, lalu meminta kepada Nabi Musa pengen jadi orang kaya. Dalam jarak 3 tahun dia sudah jadi orang kaya. Dalam jarak 10 tahun dia jadi orang yang paling kaya. Sampai rumahnya pun 23 km persegi. Ayatnya boga imah di dia 23 kilo sih. Bangun nanti di dapur ka imah naik ojek. Wis dahar teh ka mana mang naik motor, are kokocok. Paling lega. Siapa? Qarun. Kaya tidak? Kaya. Tapi berakhir sengsara atau tidak? Sengsara, celaka atau tidak? Mulia atau hina? Mana buktinya? Ada enggak kita yang ngasih nama anak kita Qarun? Di ngaranan udah abdi mah si Qarun sugane beunghar gitu. Aya teh geus gitu. Tidak ada. Betul? Jadi kalau kita minta jadi orang kaya, kita baru pengen jadi Qarun. Nu yang beunghar. Wilujeng jadi Qarun we. Ari akang atuh kumaha? Abdi mah teu hayang, tapi butuh. Butuh naon? Butuh beunghar. Keur naon? Kada bisa ngayakeun kieu. Wah, lamun aing mah sangsara ke. Wah, bisa. Aing lagi. Sedangkan Allah itu maha pemberi kebutuhan, bukan maha pemberi keinginan. Salatna oge salat sunat hajat, lain salat sunat irodat. Doana oge Allahumma ya qadiyal, lain Allahumma ya qadiyal irodat. Benar tak? Maka Allah tidak akan mengijabah keinginan, tapi Allah akan ijabah kebutuhan. Supaya akur teh ya kahayang Allah. Nah sekarang di saat sahabat-sahabat salikin ini sedang antara ada dan tiada itu Pak. Bae nama itu antara aya jeung eueuh les bunta deui, les bunta deui. Aya nu geus ngagerus. Goblok itu kira beresna tuh ngaji teh. Kumaha sok ngamak we ngamak can setruk masih sorangan. Ai Kang Haji eureuna iraha engke mun saing lapar. Geus siap can daharna di luar. Encan nonton waka mang jadi biji langsung dahar. Beres dahar udud, beres udud salat langsung. Jadi dengan jam 8 dihudangkeun teh tinggal ruhna nu ka dieu. Jadi ngomongkeun teh poho deui ngomongkeun naon teh. Sekarang pertanyaannya adalah apa bedanya antara kebutuhan dan keinginan? Ayo. Pan tadi kieu, Allah itu mengkabulkan mengijabah kebutuhan, bukan keinginan. Nah, sekarang kita harus bisa membedakan dulu antara kebutuhan dan ayo apa bedanya? Mana geus pernah ngaji eta lain ka urang? Allahu akbar, nu geus eta teh sare. Hah? Kalau kebutuhan banyak, kalau keinginan? Keinginan juga banyak, Pak. Ayo, bahkan lebih banyak keinginan daripada ayo. Ini ada yang pernah kok saya ngomong kayak gitu di Cianjur di mana-mana, itu sering saya omongan kok. Ayo ada cek, ada cek. Naon bedana kebutuhan yang kahayang? Oh, sehari-hari. Sabinggun mah henteu.
Dijawab lagi ku babaturan. Ayo atuh Bang jawabkeun kumaha teh ngawanggung teh rame ah. Ayo. Apa bedanya kebutuhan dan keinginan? Hayang diijabah teh doa ku Allah. Heuh, atau alim diijabah. Mae Gusti ah abdi kudu diijabah. Oh, entong kitu teuing. Lamun hayang diijabah ku Gusti, kudu menta dina kebu. Jangan minta dalam taina urang bedakeun heula di Indonesia teh. Enggak ada bedanya atuh keur naon dibedakeun. Kudu ada keinginan lalu sarua keneh. Ayo. Tidak terbatas. Keinginan juga banyak, Kang. Batasan itu nggak bisa jadi pembeda antara kebutuhan dan keinginan. Kang geus lah lillah. Kebutuhan itu dengan alasan, keinginan itu tanpa alasan. Itu loh berbedanya. Ini menurut saya ini, mohon maaf. Kalau kebutuhan itu ada alasan. Ini yang hadir ini ngaji ini karena ingin atau karena butuh? Kunaon make ngaji? Butuh kunaon make butuh ngaji? Sabab bodoh. Sabab urang yang hirup genah, sabab keur ngajawab banyak alasan, makanya jadi kebutuhan. Kalau keinginan gak ada alasan, hayang we ngaji. Kunaon teuing bukan hayang. Betul? Ini menurut saya, mudah-mudahan salah. Karena saya membedakannya itu banyak kali digali itu dia. Kebutuhan itu ada dengan alasan. Makan butuh. Ini orang Indonesia kan? Ini orang Indonesia semua kan? Enggak ada yang dari luar Indonesia. Oke, ini kalau orang Indonesia yang disebut makan apa? Nasi. Urang mesan aja ngadahar buras 8. Bacang genep, roti 2 gembleng, kekehe sama ganyel, canawan. Candahar udah mati buka ti ka ayeuna aduh nih leuleus candahar mie karek bek opat cenah eta teh mie opat teh candahar mantakan harita baseukeun abdi ka Mesir aya jamaah nu ngadat ka kamar abdi. Assalamualaikum Kang, buka Kang. Naon? Ieu Kang urang geus 2 poe teu dahar. Piraku datang ke restoran teh Kang nyana teh hungkul. Aya daging aya naon aya itu aya ieu aya kejo eueuh. Pan ieu teh di Mesir kehe cenah. Dah lulus Kang teu kadar sangu mah. Jadi aing ngadahar roti opat mah can dahar. Aing sangu mah sahu apa ge atos mem salit. Baik. Kebutuhannya itu nasi. Butuh dahar sangu. Sabab ngarah kuat. Ari daging hayam kebutuhan atau keinginan? Keinginan. Aya syukur henteu kajian itu keinginan. Kalau kebutuhan itu harus ada karena alasannya kuat. Cicing tong Kang Amok apa banyak hayang nyandung tuh jawab sesing jujur apa bagandeng ting geus penting mumpung sarare hayang nyandung tuh mun hayang nyandung mah salam karek naon tapi lamun geus dah ya ulang dengan alasan ngarah jadi kebutuhan. Wah mencontohkan kepada saya begini, di satu kampung ada orang yang panen padi, panen pare. Ada orang yang baru menanam padi. Yang panen padi pengen panas, pengen hujan. Panas teker moe. Kalau yang manam padi pengen panas, pengen hujan. Coba lamun Allah nyumpuran kahayang di lembur teh sabelah hujan, sabelah panas. Tapi dua-duanya butuh makan atau tidak? Allah beri makanan tidak? Sekarang saya mau bertanya, yang hadir di sini jawab dengan jelas. Apakah Allah sudah memberikan kebutuhan kita? Sudah belum?
Jujur sudah. Ayo. Pan urang can boga mobil kan eta mah cuma hayang di kamari. Dan ternyata lebih enak yang tidak punya mobil daripada yang punya mobil. Yang tidak punya mobil cukup mengangkat tangannya yang sakti di jalan, mobil berhenti. Naiknya gratis. Benar enggak? Turunna hongkol bayar mah. Kan kebutuhan sudah Allah berikan. Cuman yang menyiksa kita itu adalah keinginan. Nah, supaya ijabah Allah ini tidak ta'akhur, maka mohonlah kepada Allah kebutuhan. Terakhir ini sebelum kita istirahat, apa yang paling kita butuhkan dari Allah sekarang? Butuh naon ti Allah sok? Ridho, oke. Cing bet ai sama hitut bentes bauna, ari ngomong teu bentes we teh. Cing bener tuh. Ampunan, betul. Ketenangan, boleh. Hah? Rahmat, ridho. Oh. Awewe mah tengah jawab teu butuhna naon. Mane mah ditanya teu ngomong ai beres ku comleng. Lalaki Kang, lalaki mah sahebat-hebat ku saya jago. Kongkorongok panjang naik nama sakedeung. Hari awewe kok soang kulil juga nu ngegel mah teu cuek acan. Euy ngadat ti jauh siga heueuh teh. Ai geus sisang hareupeun. Sakitu. Yang kita butuhkan ini adalah diampuni dosa. Diampuni? Kenapa? Aduh, ini panjang ada ini. Ini jujur ya, ini live streaming dan diketahui oleh semua orang supaya tidak ada dusta di antara kita. Karena dusta lah yang membuat jeda antara kita. Hadirin, ini mas saya nggak ngomongin orang lain, iya wes si Aang. Kadang-kadang kami ini para mubalig ini sekali keluar itu seminggu, kadang 10 hari harus ngaji keluar nggak pulang-pulang. Akhirnya kan sudah nyeret ke kebutuhan, bukan lagi keinginan. Teka hardiri. Dulu waktu saya berangkat ke Palu, saya tanya sama Bang Oding, ini Bang Oding juga hadir di sini di streaming ini. Bang Oding, iya Kiai gitu. Iya cering orang Palu, iya Kiai. Kenapa nggak ada orang cantik di Palu ini? Kuna asa nu geulis itu hari itu gue banyak teh ngawangkong teh Kiai ini kan Indonesia Timur banyak teh gitu. Apa yang dijawab? Kiai baru 1 hari di sini, nanti kalau Kiai sudah seminggu di sini kambing pun cantik. Karek sapoe we di dieu aing geus saminggu mah da butuh domba ge jadi geulis. Bener aing geus 5 poe mah da mulai butuh nu handap teh asa gareulis urang deui. Begini Pak, karena kadang-kadang kita keluar bosan juga. Kang mudah amplop kumaha, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Sejak saya belajar ceramah keluar oleh pangersawa diharamkan membuka amplop. Jadi aing mah teu bunga menang amplop sakumaha itu bunga. Dan dibikin ke pamajikan. Nah, akhirnya mulailah iseng. Nah, eta iseng. Kalau dulu dari mana datangnya lintahan dari sawah turun ke kali. Kalau sekarang dari mana datangnya cinta dari Facebook turun ke WA. Mulai aya nu nga-inbox, assalamualaikum Pak Ustadz apa kabar? Saya akhwat. Itu halus goblok. Saya mau curhat. Oh iya, mangga. Pak Ustadz kayaknya nggak enak ya kalau di inbox begini boleh minta nomor WA-nya. Mulai isi nomor WA.
mulai ditinggali dengan foto profilnya geus mulai tinggali statusnya terus saya mulai video callan teleponan sayang kan itu nanti aduh geus sayang-sayangan ini datang ke sini turun dari langit atau pakai jalan ini di dirinya pakai jalan kan ya ningali kebun awi dirinya tadi kebun awi teh heula mun balik teh bebersih WA beresihan foto-foto beresihan udah telepon beresihan bejakeun pulang dulu ya sayang jangan dulu telepon atau WA nanti istri marah ya cedede balik aman damai dan terkendali ningang biji dia telepon deui makanya kalau ngelihat para mubalik selesai ngaji langsung ambil HP tanyakan tos teu kiatnya apa ini pengalaman ya tapi ternyata hadirin sepandai-pandainya tupai meloncat pasti akan terjatuh juga mana ajengan dia saya waktu itu ngaji dari Bandung dari mana malam terakhir di Yasni jauh ya coba aku di Sukaraja entah saya makan apa di situ selesai ceramah tuh nyeribut tuh aduh kayak ngisi mangkilang mangkaling mah awak genut kieu ngadu lumpat hayu ngadu nagog teu sanggup waduh lamun ngising nagog teh kuncrung atuh sira teh kaharep teh sing kagulipak harus WC duduk sedangkan tidak ada WC duduk yang ada WC duduk di rumah di dieu tiasir jangan puntennya abdi mas teu kiat didorong ku kabutuhan tak belasat mah hurungkeun strobo make lampu segitiga wing wah geus teu kadeuleu jalan teh ngahalangan poe yang disapu daripada ibu siat di dieu sampai ke rumah paruban assalamualaikum lompat langsung ka WC pan kitu bedana ngising jeung leho ari leho mah init nalalaunan balik gancang sini aya nu ngising mah init gancang balik ka launan beng langsung ngalahirkeun ngalahirkeun genut mah selesai gitu masuk ke kamar aduh leles gubrak reup teh sare tidur lalu tiba-tiba pas bangun masya Allah saya pikir saya bangun itu kiamat karena ada yang berdiri gagah di atas saya dan nanyakeun teh lain marobuka teh iya saha Allah naon ieu teh iya saha di ngaranna teh Samsudin kurang ayo Babinsa di dia apa Samsudin Samsudin Babinsa geuning fotona awewe anak nembreuh geuning sayang-sayangan aduh aku ketahuan Allahu Akbar mang biasana isuk-isuk memeh ngawuruk diuk dikena kursi datang kopi wah cek kopi teh goblok Yong abdi ka bojo nyebutna Yong kopi mana ngopi we di Samsudin astagfirullah beres gitu ngagidi gitu kemana ngaji geuning mau anu astagfirullah panya teh sorban bandingku geus gempor tak ku majikan atuh rek ngaji kan mau anu kieu ningang teh biasanya beres ngawuruk teh geus ngajagrang ka maman ieu mah eueuh pagoy lebokeun hayang emam dahar we di Samsudin peting Noel ya bobo yuk dung itu saja di Samsudin kacau maka beres sholat subuh teh datang miraka ngademang ngemut pagulingan rana
ngesot ti payunan bumi teh nyangakeun beheung teuk-teukeun ti korok-korokeun goblok. Dua poe aing teh nyatu. Rek meuli udud duit lagi teh dibere kumaha hinggal daripada modal. Langsung nyampurkeun hampura jumpa moal deui geling ieu deui pan nyebut deui lagi 2 kali anjing. 2 kali nyebut deui da oge ai karek deui sakali mah aya kene sakali deui. Bener yuk, bener sumpah geus atuh nya atuh dihampunten ka dieu deh ai geus dihampura kopi datang dahar disiapkeun duit dibere sare dibere da geus diham. Jadi apapun yang kita butuhkan, yang kita inginkan dari Allah, itu tidak akan Allah berikan kalau kita masih banyak dosa. Saya mau tanya, labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik la syarika lak labbaik la syarika itu apa artinya? Ayo tuh ngomong. Tidak akan menyekutukan. Bahasa hari ini menyekutukan apa? Selingkuh. Iya, menyekutukan itu selingkuh, selingan indah keluarga utuh. Selingkuh. Jadi Allah itu maha pencemburu. Allah itu maha pencemburu. Saat kita berbuat dosa, marah. Maka yang paling kita butuhkan yang pertama adalah mohon minta ampunan. Minta ampunan dari jadi nu pangheulana di penta teh ka Allah teh hayang dihampura. Allah tahu nggak kita butuh uang? Allah tahu nggak kita butuh kendaraan? Allah tahu nggak kita butuh pondok pesantren yang besar? Allah tahu nggak kita butuh dakwah yang banyak? Tahu, tapi masalahnya kita dihalangi oleh dosa-dosa kita. Kadang kita itu goblok, bener-bener goblok. Sudah tahu banyak dosa masih berani minta. Sudah tahu banyak. Ini mohon maaf mungkin salah saya. Ini yang hadir pernah berbuat dosa atau tidak? Bisa sih, macan pernah kabeh. Bingung kan abdi minta ampunan, abdi pernah dosa ka Allah tidak? Pernah berbuat dosa pernah? Nah, mana lebih sering antara dosa dan tobat? Nah, maka saat kita meminta kepada Allah, utamakan dulu memohon ampunan. Insya Allah tidak akan ta'akhuru amadil ita. Paham? Nah, kalian tuh diomong ke pemajikan orang sih. Orang ayeuna panek balik ke imah. Baik. Substansinya adalah lambatnya ijabah doa. Kalimat intinya adalah ta'akhur, lambat, ilhah, sungguh-sungguh, domina, menanggung. Masalah seorang salik sering mengalami salah duga, bahkan berburuk sangka kepada Allah ketika ia melakukan kurbah ibadah doa kepada Allah, tetapi belum merasa dikabulkan sehingga putus asa. Jangan berburuk sangka kepada Allah. Saya mau tanya, Allah ijabah doa kita tidak? Allah dengar doa kita tidak? Malaikat menghitung amal kita tidak? Tapi urusan ijabah urusan siapa? Waktu diijabah waktunya siapa? Karena kitanya juga milik siapa? Kita itu dari milik oleh untuk ti Allah, nu Allah, ku Allah, ka Allah. Lieur gitu-gitu udang sare mah ti ku ti Allah, nu Allah, ku Allah,
ka Allah, ti Allah, nu Allah, ku Allah, ka Allah, minallah, billah, lillah, fillah. Dikumpulkeunlah eta dina la ilaha illallah, la maqsuda illallah, oh la ilaha illallah, la maqluba illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la mawjuda illallah. Wallahu a'lam bissawab. Shalawat Allahumma Hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim. Slimajung saur.